Sikuthola lezithi Nelson Mandela Foundation yethule iMandela Legacy Sporting Series ehlanganisa imicimbi emine emkhulu egqugquzelwa umoya kaMadiba. Lo mkhankaso ohloseke ukukhuthaza ubumbano, ubuzo obusebenzayo kanye nomthelela wezenhlalakahle ngezemidlalo eNingizimu Afrika namaphethelo. I-Nelson Mandela Foundation iphehlele iMandela Legacy Sporting Series ngokusesikweni izolo eHoughton. Eli liphulo eliza kuquka iMandela Walk and Run ezakuba ngoJulayi. Ilandelwe yi-Legacy Ride for Hope ngoSeptemba. Ze emva koko ibe i-Nelson Mandela Cape Town Marathon ngo-Oktoba. Umsitho wokugqibela iza kuba iMandela Remembrance Walk and Run eza kubanjwa kwizakho zomdibaniso Union Buildings ngomhla wesihlanu kuDisemba. So the Mandela Day Walk and Run and the Mandela Remembrance Walk and Run has been existing initiatives that the Nelson Mandela Foundation has partnered with other partners to do for a couple of years, and the Legacy Ride for Hope as well for about 4 years. So we thought in 2026 when Golazo, which is also one of the supporters, the partners rather, who's doing the Nelson Mandela Marathon, the new one, came to us that we need to find a way to unite these initiatives that use Madiba's name to mobilize his legacy. Instead of the public seeing them as separate initiatives, the Mandela Foundation thought it would be much better and more impactful to have them as a unified campaign. Sidibaniswa imidlalo njengomntu uNkosi uDalibunga besimazi into yoba bengumuntu ayithanda imidlalo. Eyona nto eyamnceda uba aphumelele uba le minyaka engama-27 evalelwe etrongweni akwazi uba aphume omelele eqinile. Nabahlobo bakhe bebeloka beyithetha loo nto into yoba sakwazi into yoba siphumelele ngoba uMadiba wayesoloka esijongile ngokwezempilo nokweengqeqesho uba siyakwazi uba sikhusele imizimba yethu. So loo nto ukuthi xa sibona i-Nelson Mandela Foundation nee-partners zonke bezilapha namhlanje zijonge uba zingenza ntoni ukhusela imbali kaNkosi uDalibunga. Abaququzeleli beliphulo bathe eyona njongo iphambili kukukhuthaza umanyano kunye nokudlala indima ekuphuculeni indawo esihlala kuzo. Ekwenzeni njalo balandela ekhondweni likatata uMandela. Kaloku isiNtu sithi imoto ilandelwa luthuli lwayo. NdinguThamanga, Ndazemidlalo, kwiSoweto TV.